Pamiarsa, ring era globalisasi sakadi mangkin, para yowana kaaptiang sida mawesana antuk panglimbakang teknologi informasi, malarapan semangat 45 mangda sida ngrajegang NKRI. Kawéntenan semangat nasionalisme saking para yowana pinaka panglimbak bangsa, mangda sida karajegang kantos kapungkur wekas. Manut sejarah, yowana Indonesia ring jaman kemerdekaan, sané kadasarin idealisme prasida ngrajegang Indonesia saking para penjajah. Ketua Mada LVRI Bali, I Gusti Bagus Saputra nyobiahang, para yowana kaaptiang sida pinaka panglantur cita-cita proklamasi 17 Agustus 1905, malarapan antuk bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, madasar semangat 45, semangat patriotik miwah nasionalisme, nyarengang antuk nyaga karajegang wangsa, setata sida masaing ngarepin panglimbak jaman, jemet melajah, saha ngluputang pergaulan bebas miwah kecanduan narkoba. Kepada generasi muda, saya minta untuk meneruskan, melanjutkan cita-cita proklamasi 17 Agustus 45. Antara lain dengan apa? Satu, takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Kedua, tetap jiwa semangat 45. Ketiga, semangat patriotik. Empat, nasionalisme. Jangan kena narkoba, jangan kena budaya asing. Jaga identitas Bali. Puputan, semangat puputan, dan terus berjuang untuk jaga Bali. Masyarakat adil, makmur, sejahtera. Ring jaman era globalisasi, kakantenang pinidangan budaya asing mawasana majeng para yowana. Punika mawinan kaaptiang nénten dangan keni pawasana kaon, saha sida nyaga angga malarapan pendidikan sané luih, taler setata ngrajegang budaya Bali antuk ngamanggihang masyarakat sané adil, makmur taler sukerta. Putu Ratna, Bali TV.